Ala, grabe Granny. Asal mo si Granny? Dito. Grabe Granny. Makapatay mo daw. Deh. Oh! Unsa na? Granny, unsa mo din eh? Ay, Granny. Nice kayo. Hindi na ko sila. Granny, nice. Noon po na kasi mami. Granny, nice. Daydream. Ano ko? Ano ang lagot ni mo? Maron. Nag-video man. Tricks na nako. Alit na dari Granny. Pagdalay! Dalay! Alik Granny! Nakalampos pa kuha na. Siya. Hala ka Granny. Kalabutin lo. Enggak canda. Grabe. Grabe kay igat ni Granny bud. Di ba igat tayo si Granny no? Igat kay sa. La. Kaya ka ni buang ka. Lagi ko gana ni mo. Lagi ka. Maldito lagi ka. Kasan naman tani? Nasa lugar na wala ka. Granny, asan naman ka? Pagduwa, bekin na sigara ni kamundagan. Kabulok anak. Labulit sino. Bekaran ba? Pag mo live din ha. Lab dia. Ada si asawa. Lab man. Unsa man ning? Wa man tay gamit dere guys.